Bueno, señores, buenas tardes, buenos días a todos que nos puedan ver en este día de hoy. Estamos nuevamente aquí con un service call. Aparentemente tenemos un package unit que no le está trabajando aquí el señor. Estamos aquí en North Fort Myers, muy cerca, en el mismo área aquí de Fort Myers, simplemente por el lado norte. Evidentemente no le está trabajando el señor. Tengo aquí a mi ayudante estrella número uno, mi equipo número uno, el equipo originalmente de PEC Air Conditioning. Bueno, tengo que buscar ponerme los lentes, que está demasiado fuerte el sol ahorita y se nos dañan los ojos verdes que tenemos. Bueno, saludos a todos que nos puedan ver en este día de hoy. Una vez más, estamos a martes 25. Entonces el señor, creo que aparentemente ya él trató de revisar el equipo y creo que no pudo resolver el mismo, y así que nos llamó para poder verificar qué es lo que está pasando con su equipo. Entonces él dice que lo pagó, él me dice que lo estuvo moviendo y que trabajaba. Para mí puede ser que es algo con bajo voltaje, problema de alto bajo voltaje. Vamos entonces a estar revisando y ya es lo que encontramos. Ok, vamos entonces a estarlo prendiendo. Aquí tenemos un break de 45 amperios y uno de 20. Puede ser que el de 45 sea el del aire acondicionado, el 20 no entiendo para qué tienen un 20. Vamos entonces a estarlo prendiendo. Ok, el blower no lo veo trabajar. ¿Para qué servirá esto? Pásame por favor la puntuda que está ahí. Qué raro eso. Tienen un break aparte para el motor. O puede ser que por eso ese controla el motor y el heater también a la misma vez. Entonces 45 controla el sistema de la condensadora y el 20 está controlando lo que es el blower motor. El blower motor con el heater. Voy a ponerle inserción que le pusieron dos breaks. Están poniendo dos breaks. Que suena como que quiere arrancar y no quiere arrancar el compresor. Ahí te lo dice. Low de la baja. Le pongo la alta. Ahí, se pone la baja nada más. Espérate, déjame abrirlo primero, creo que el compresor no está trabajando. Y ese cable está a punto de colgar la aleta del ventilador. Lo va a reventar ahí. Vamos a abrirlo entonces. Ya puedo más o menos tener una idea qué está pasando ya. Puede ser el capacitador. Puede ser el capacitador, puede ser el compresor que ya no quiere trabajar. Dame, apaga los dos breaks. Eso. Vamos entonces a revisar los capacitadores. Aquí tenemos un Coleman, un equipo antiguo. Vamos a me parece que esto es R22 también, si no me equivoco. Y no me dice.
Entonces vamos a medir el siempre muy importante verificar que no haya electricidad. No importa que ustedes ya hayan apagado el break o que hayamos apagado el break, me gusta siempre verificar que no haya corriente. Que aquí tiene corriente, ¿no? 5:45. No, el problema no es ese, es el ventilador. Entonces ya tenemos localizado Hermes, que es el café que iría aquí, y el común. Ahora sacando esto, entonces esperemos que solamente sea el capacitor que haya tenido la falla y no. También un pedazo más de alambre de esto, ponle todo al de arriba. Esperemos de que solamente sea el capacitador y no tenga que ser el compresor, ¿verdad? Porque sabemos que estamos pasando malos tiempos todos. Entonces voy a ponerle también otro alambre aquí a esto para que tenga el capacitador de los agua y así se va a prender. Me parece que es R22. Vamos a ver, contar, ¿qué pasa? Si hago una rapidita, cambiarla. Cambiarla, por esto lo hago, como es que está bien. Me llevo, está bien, por dentro. ¿Qué hay? Me llevo. Llevan, así. Pon la otra compuerta al lado. Ok, vamos a ir poniendo entonces bien aquí mira. Poner los tornillos ahí. Ahí están los tornillos. Vamos a ponerle ya los tornillos. Y para algo que sea solamente el capacitador. Aparentemente ese era el problema. Capacitador dañado. Vamos a tratar de ir poniendo ya todo en su lugar. Vamos a darle power ahorita. ¿Estamos listos? Ahí. Sí, se escuchó del compresor ya trabajando ya. Entonces básicamente aquí el problema era ya está echando también ya aire caliente ya, buena seña. Ya el calor de la casa lo está expulsando por la parte de afuera ya del exterior. Entonces amigos, básicamente aquí lo que teníamos era un capacitador dañado. Okay. Reparación fácil. Okay. Vamos entonces poniendo ya todas las piezas, poniendo las compuertas, cerrando todo aquí, chequeando las presiones. Pone la otra tapa de aquí, mira, para... Tiene que poner. Pone la otra tapa aquí. ¿Lo que está bien? Ya está, mira.
ese cable me hay que arreglarlo. Hay unos zip ties negritos, se lo va a agarrar el... Abajo de un zip tie a ese cable del condensador. Si ven, no hay nada que lo esté sujetando y no vaya a hacer que esto vaya a caer para abajo y las aletas terminen cortándole, haciendo un corto, y sería otra llamada más. Entonces vamos a arreglar esto que se ve ahí y ya pues el equipo está trabajando decentemente. Un equipo R22 Coleman. Vamos a ponerle un zip tie por la parte esta de acá para poder sujetarlo. Bueno, señores, vamos saliendo de esta reparación package unit con un capacitador dañado. Le pusimos ya el capacitador y el equipo ya está trabajando normalmente. No estamos esperando que este equipo trabaje con una gran eficiencia ni que haga maravillas. Sabemos que este equipo es R22 y me parece que este equipo es año de los 90 por ahí, así que es un equipo con refrigerante R22. Y pues bueno, lo importante es de que ya el cliente tendrá aire. Me parece que él estuvo tratando de trabajar con él y se cansó de trabajar y ya mejor dijo, voy a llamar a alguien que sepa de esto. Pues aquí estamos, resolvimos. Estamos saliendo de aquí entonces ya. Voy a esperar que él venga y dejarle saber que ya todo quedó. También le estamos poniendo unas tapitas, que había una pequeña fuga también ahí, pero esperemos de que esto le pueda rendir un tiempo más. Bueno, saliendo de aquí, el equipo D-PEC Air Conditioning. Saludos y bendiciones. Gracias.